Swastiastu. Inggih, matur suksma antuk galah sané katiba ring sikian titiang. Sané dahat aturang titiang majeng ring para panuréksa makasami, taler semeton sareng sami sané tresna sihin titiang. Punapi gatra semeton sami? Becik nggih. Semeton seneng mirengang satua nggih? Yéning seneng, sané mangkin tiang jagi nyatayang indik Ni Timun Emas. Ada katuturan satua di sisin alasé, ada majujuk pondok réot abesik. Di pondoké ento ada anak eluh tua tusing ngelah nyén. Kurenan suba mati, pianak tusing ngelah. Anak eluh tua ento madan Ni Mén Sari. Geginan Ni Mén Sari sabilang wai, tuah nuduk saang ka alasé, tur adepa ka peken. Ento belin baas Ni Mén Sari sabilang wai. Sedek dina anu, Ni Mén Sari bayuné oon pesan, cara anak gelem Mén Sari. Kéngkénang ban madaya, baas Ni Mén Sari jani suba telah. Ngéncolang jani Mén Sari ka tengah alasé, lakar nuduk saang. Di tengah alasé, pasela saangé ento tekén Mén Sari, lantas suuna saangé ento tekén Mén Sari. Di sedek Mén Sari nyuun saang, jeg jangkeh bangkiangé Mén Sari. Aduh, duh, duh, duh. Aduh, duh, duh. Tulung. Adi tusing ada nak nulungin. Buin pidan ja tiang ngelah pianak. Lakar sayangin tiang. Di sedek Mén Sari ngeling matetangisan, jeg saget ada teka angin makuus tur ngelinus. Hus, hus. Wah, wah, wah. Wéh, manusa, apa nyai kalih mai ka tengah alasé, ka umah wakéné? Dija pianak nyainé, lakar amah wakéné? Makreketan jejeh Ni Mén Sari. Ampura, ampura. Tiang wantah ngalih saang driki. Tiang tusing ngelah pianak. Amah suba tiang, hidup tiang suba tusing maji. Buin mamunyi I Raksasa. Ndén-ndén malu, kéto téh kulit nyainé kakah. Isin nyainé katos. Yén awaké ngamah nyai, bakalan pungak gigin wakéné. Ndén malu, né ada batun ketimun, né pula. Ditu lakar ada buah ketimun ané mawarna emas. Ditu nyai lakar ngelah pianak sakéwala. Disubané pianak nyainé mayusa 15 tiban, lakar alih icang pianak nyainé, lakar amah icang, men kénkén, sanggup nyai? Tan mapineh Ni Mén Sari nyanggupin munyiné I Raksasa. Ditu lantas I Raksasa ngemang batun ketimuné ento tekén Mén Sari, lantas magedi. Bis. Ané jani, Ni Mén Sari ngéncolang ka pondokné lakar mula batun ketimuné ento. Jeg masriak galang keneh Ni Mén Sari, sakit bangkiangné ilang, seduk basangné wareg tan paneda. Gelisang cerita semeton. Ané jani, batun ketimuné ento suba mentik, suba mabuah enget. Saja cara munyiné I Raksasa, ditu ada buah ketimun ané mawarna emas. Ngénggalang Ni Mén Sari ngalap buah ketimuné ento, tur abana ka pondokné. Teked di pondokné, turaha buah ketimun ento tekén Mén Sari. Ces, pias. Saget ada anak cenik ngeling ditu semeton. Jemaka anak ceniké ento tekén Ni Mén Sari, tur mamunyi, "Uduh cening emas cening." Ditu lantas Ni Mén Sari ngelah pianak madan Ni Timun Emas. Kacerita jani I Timun Emas suba gedé, suba dadi anak ayu, jegég. Tur sayang tekén rerama. Yusan Timun Emas mangkin suba 15 tiban. Inget Ni Mén Sari tekén munyin I Raksasa, lakar ngalih Timun Emas, lakar ngamah Timun Emas. Ditu Timun Emas jejeh. "Aduh, Mémé, jejeh tiang, Mé, jejeh." "Eda jejeh cening. Ané jani, mapan suba peteng, lan iraga sirep cening. Kéwala ingetang ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Mangda iraga icéna karahayuan tur slamet cening." Ditu lantas makadadua sirep. Nanging di sirepé, I Mén Sari ngipi tundéna kemu ka gunungé. Ditu lakar ketemu ajak Ida Bagawan Sakti. Ida Bagawan Sakti nika lakar nulungin I Timun Emas, ritatkala I Timun Emas éndahanga tekén I Raksasa. Buin maniné, I Timun Emas. Ampura. Buin maniné, I Mén Sari nutur tekén pianakné. Nuturang unduk impiané ané di sanja. Lantas I Timun Emas kemu majalan ka gunungé, lakar ketemu sareng Ida Bagawan Sakti. Teked di gunungé, makunyit di alas Timun Emas. Ih, semeton uning makunyit di alas. Ketemu sareng Ida Bagawan Sakti. Ditu lantas Ida Bagawan Sakti ngicén petang bungkus bekel. Ento ané lakar anggo nulungin I Timun Emas, ritatkala I Timun Emas katibén baya. Ané jani, I Timun Emas buin mulih ka pondokné, ngaba petang bungkus bekelé ento. Lega kenehné Mén Sari ningalin pianakné teked jumah slamet tur rahayu. Gelisang cerita semeton, buin maniné, Ni Mén Sari lakar luas ka peken. Ni Mén Sari mabesen tekén pianakné, "Cening Timun Emas, ané jani mémé lakar luas ka peken, ingetang cening kancing jelanané. Eda pesan cening pesu, yéning tusing mémé ané makaukan cening." Masaut Timun Mas, "Nah, Mé." Ditu lantas Ni Mén Sari majalan ka peken. Disubané Mén Sari majalan ka peken, jeg saget teka I Raksasa ka pondokné Mén Sari ngalih I Timun Emas. Tur gelur-gelur. "Wah, Timun Mas, Timun Mas, ampakang jelanané. Timun Mas, ampakang jelanané." Jejeh I Timun Emas. "Aduh, sira ja niki rauh, sira ja niki rauh. Munyiné gedé tur serem." Tusing ampakina jelanan tekén I Timun Mas. Ditu lantas I Raksasa magedi, sakéwala I Raksasa ngintip uling sisin pagehan, ningalin kénkén carané apang ampakina jelanan tekén I Timun Mas. Ané jani, Ni Mén Sari teka uling di peken, tur makaukan tekén Timun Mas. "Cening putri ayu, Timun Mas, Timun Mas. Né mémé né cening, ampakang jelanané cening." Ngénggalang I Timun Mas ngampakin jelanan, srét, gedeblag. "Mémé, mai, mai cening, né mémé magagapan cening, mémé ngaba jaja laklak, ongol-ongol, bantal." Ditu lantas ajaka dadua naar jaja, sambilanga naar jaja, nutur I Timun Mas tekén méméné, mapan ada busan anak teka, serem. Nah, ané jani I Raksasa suba ningehang kénkén carané makaukan apang ampakina jelanan tekén Timun Mas. Buin maniné, buin kalina ka peken tekén I Mén Sari. Mén Sari buin mabesen tekén pianakné. Ingetang cening, ané jani mémé lakar buin luas ka peken. Ingetang bebesen méméné dibi. Kalina lantas buin tekén I Mén Sari ka peken. Ditu lantas I Raksasa buin teka kar lakar ngalih I Timun Mas. Timun Mas, Timun Mas, ampakang jelanané. Timun Mas, tusing masih ampakina jelanan. I Raksasa inget kénkén munyiné Ni Mén Sari. Lakar nuutin mangkin munyiné Mén Sari. Cening Putri Ayu. Timun Mas, Timun Mas, né mémé né Timun Mas, ampakang jelanan Timun Mas. Makeneh Timun Mas. Ini mémé, adi kéné munyin méméné. Mémé gelem né Timun Mas, lebihan naar és di peken. Ampakang jelanané Timun Mas. Makeneh I Timun Mas. Yéné I Raksasa ané teka, lakar aba petang bungkus bekelé ené. Nanging yéning méméné teka, bedalem mémé tusing makad ampakin jelanan, ngénggalang lakar laut I Timun Emas ngampakin méméné jelanan. Disubané ngampakin jelanan, jeg saupa I Timun Mas, lantas plaibanga ka tengah alasé tekén I Raksasa. Ditu lantas I Mén Sari teka, melengok bengong Ni Mén Sari ningalin umahné suba suung. Lantas pianakné plaibanga ka tengah alasé tekén I Raksasa. Teked di alasé, I Timun Mas cekeka baongé tekén I Raksasa. Tur katulung-tulung, "Tulung, lebang tiang Raksasa, lebang tiang." Ditu lantas inget Timun Mas ngaba petang bungkus bekel ento. Pesuanga bungkusané kaping siki, isiné batun ketimun, sambehanga batun ketimuné ento kén Timun Emas. Dadi mentik buah ketimun ané enged. Ditu lantas I Raksasa ngen nepuk buah ketimuné ento. Lantas ngamah buah ketimun ento nganti betek basangné. Ngidang lantas I Timun Mas malaib. Disubané Timun Mas ngidang malaib, buin I Raksasa ngepung I Timun Mas. Ditu pesuanga bekelé kaping kalih Timun Mas, isiné jaum. Jaum ento sambehanga tekén Timun Mas. Mentik dadi tegal tiing ané lanying-lanying tur linggah. Ditu lantas I Raksasa makrekatan malaib ngepung I Timun Mas. Ngidang masih I Raksasa ngentasin tegal tiingé ento. Buin pesuanga bekelé kaping tiga tekén Timun Mas. Isiné uyah, sambehanga uyahé ento tekén Timun Mas. Dadi pasih sané linggah. Ditu lantas I Raksasa ngelangi, ngelangi ngepung I Timun Mas. Ngidang masih I Raksasa ngeliwatin pasih ento. Jejeh sambilanga malaib Timun Mas. "Aduh, jani beganten tiangé mati." Inget I Timun Emas ngaba bekel buin abesik. Pesuanga bekelné ané si duri. Isiné endut. Sambehanga endut ento tekén I Timun Mas, jeg dadi tanah ané nyedot. Ditu lantas I Raksasa matindakan cepok, tur kelep, kelep, ten ngidang majujuk, nganti ngemasin etuh bunguté raksasa kelep ditu. Tur ditu lantas I Raksasa ngemasin mati. Nah, semeton, ngiring ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, krana Ida sané ngadi jagaté makasami karahayuan. Inggih, wantah asapunika satua sané prasida tiang aturang. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.